South Mugirango. Karibu Mheshimiwa Silvanus Osoro. Karibu sana. Karibu Mheshimiwa wetu wa South Mugirango. Karibu Mheshimiwa Silvanus Osoro. Karibu sana. Karibu sana ili kuja kuomboleza na sisi. Karibu sana Mheshimiwa. Yes. Karibu sana. Aya. 1 2. Aya. Biamono. Aya. Asante. Batebiga. Moisonda matanga naba moire moko guchiredi mbuya naba eresa mwamanya ebintu byaba omwana ominto getina moko muminyo kimono na asiria tato mwabo bahati mbaya na asira ekaba omuvuruka na asinini lakini baono etinda inchina ekras aso ase siasa yane nali ebintu byachaka koba bia ali asa magosa aba ninje murekebishe tali kere to korosia wodi ya itebio kebia kabisa na bogiranga ino ali asa magosa aba ntoche toiranira ni buya ekiagera bono siasa na bere igo ndire omonto gosira ndire omonto akobenjera gete ndire ekiagera ali omwana ominto getinda ali ekera amatanga abaire muna seino tena kabisa buno mugambi toga nyonyegere buno nde ogotena no gambe kwa mu anchenta ide direction ye nane nkari ngokwana tora manga yegenka amangana makong lakini totara ika 2027 monya kolenga ligolo bogavana gosekere gokende njentige ndwanirira abagirango njetini go chikunya kwa njentige omuntu kago chabugirango nchirembe etokumukani okurusia mashini yaito etokogokani kosema na mame togaje tali kunya kotara gokwana osoro ngieko garotara alika bantu baba jogi osoro ngieko gara chips sidi chitaragacho osoro ngieko gara gento geterakoro osoro my friend eliete rindikali ya kweli aya bogirango mbalenga banje to osoro tiango ndara aya bangoro kirya bantu bali banje to osoro aya chitibyeji bogirango mbalenga banje to osoro ngoroke kabisa yes bagateba ngalirie ba ngeba enazareti matanga ngosoro ago jene pikipiki serie matanga ngokoba atagete ngamukwane gore finance bill nonya nae nwanje goseti anda abori mheshimiwa Gitinda keregesenero uri gukwana aga umakonga libaga nari gochaga nkwane nchake gosoka guchiari ka ikaransete ngombu yari koiwa lazima kama titiri otenga no aigambuone igo bono pole last time mubugatie protocol buya pole mubugatie protocol mwa osoro nane mumanya bono okoba na manyiringa na omokokora bono ngoja kukinge bangete lidine bange engara mumulinde e protocol goseba na bamindo mwangere libaga tokore koruga toeni omo ngina tosoke buya kero monta kwane likondo kero monta ikara lakini ugo tena makombe ngota itikwaka nkio mugo jira matanga na makombe aseki nane mugo be kangene ne dias nane bono na amanjire ngana mugo chaigo bono muri go chaigo asende okay teri go chikunyari kana bono bahati mbaye kaba igo na yabete vura kaba omwana ominto Getinda pole mugako minota atakire koendi gwanjireria atakire koendi gwabarayi bonse bachire bamweni na maskani ya manene na ariko baenje na ariko tenne ground ndebe nga no kawo mujumba arakwana kose mara bamito gaje
Kosema no. Naende getinda diango te inche njoma etenche aiganse itobo ikange ga yonsbi. Kana atige binte ibi mukunya kutuma abantu babiri batatu. Banya gukwana ngagenda gukwane osoro okolire gento gete koko sambabire. Koko kora igo bamendo gake koko sambabire ekiagera ntota getige into gekoro kuigonga no gutie mana. Etutagete bintu bigende no bwororo. Gusema bamendo gake. Ekiagera ngokonye buya aiganse itokwa chire gabo oboko bwago egere na yanki na no nyore chikura kuruga bono goko kora kuru muinaria se inaria ndoje na arabi yagusambira butabo bono ga bono bibe ebintu mbiriko kwarende kirase bamito gake gosema bamito ege ntonko batebineke abaraye bakora ki bagosikwa especially aye my brother Getinda omuntu na abogore tiga nkabogoriga ngatebya abantu ga nka munyoro tengutwara mikutano butuko ga ngote yabantu ngamambe mukoboka mambi usoro Getinda bono iga kwa tabiraria kwa chakire nga arati yeshereji Bogirangoye mbatebye gentekemo inche timbwate mechano na mwana ominto arati emechando mbwate na omugavano ito arati na ekere mashini eri aruse tuguiga aria nduru mashini ekaratika tegereraria isiko mheshimiwa ntegerere emechando mbwate na ekere mashini ito yaruse tugwa aria nduru nko igorere ndi bakonya gukwana riuka ngoma ite mashini ya harusi igwa omaite mashini entangani ya harusi tukune ya maino December ya kabere bagacha bakarusie ya umwana omutenyo kabere gatatu bagacha bakarusie mashini yaba rio konya abasubati bebwatira neti bagateba nga ti mashini ngetu abwata isato egemo esarigete eri enkoro eyende ne eri enyi yagore tuna World Bank ine bari kurusi eyende ne eri konya gokora onye ekigusarika ekonye ye bokongo mboyo mwatagete kurusie mashini korunduru mware ko yire tago ekiagera no ne tago tebugati okorusi nduru oye kobe etago aina na maswali na ko boli oli akawabwa basari mheshimiwa Getinda kwana na ane ntagete mwa konya mheshimiwa Getinda mwamanya taliere no muntu gokore gasi no mugavana tali omu MCA omuntu okoreta chibasari no mugavana iko gago fail manya tali Getinda ntoywa naine no mugavana no fail that is why ngo konya Getinda gosukuma mugavana olia amo umotebwa amaembe gosa amaembe na agunse egere nere ibintu bya ebije na Getinda tiango te no ne pare igwate ba yare metwe onye nta tokonyete pare imumuro uri tare goja kolera nje nima maete na akorire na arati emyaka 5 bungaria I know him nimo manyete ayaganya agobota likondo lazima ali kimuntu akora muntu agarire ntara ikaiga ongwae abantu mbali batenda mu usuru abantu mbali balinge yani abantu muntu ketukune koro wantu rero ngongutamira nyarebe mambi ngongutamira nyarebe abantu ba CHF abagirango mura bali bakora community health workers mene bakoro CHB mbarega mukarangere kubosongaria liba amagotebe kuna kimoko no gochorugu lilimu akorre gochorugu abande chinyomba chinde chiari gweri bwine ine mwaye guchiri bwibere okoma ino nabagirango kinko baboleri mwatebunga osonkurwani araradi urone arari ngito okubuna nere ngeniki bono nkigongo ngokore nche kinde Nairobi ngokore bitu byane gosema na bamendo gake nche bono rede bate yabantu bamendo aye mheshimiwa Getinda injego korane na aye gasi boikanga gankorosi tore pare bune budget eri twete tigoro president ngo chero mutienyo yonde toigore pare yiramie genderere korosi gochimororo wa naga balance nkarembu atege chipa gagapara ngake gutio mubiri yari ekiagera school yaite yo mubiri gari nebugate pare eri teribuya gosema bamendo wake tobeke gochiari na ko bekerete bake budget yo ko bekere kiagere miake kurumaega na ko beka ndusigwa na renge tivu ebe kwa ndusigwa bono ja soete toko loncherie estimaro goraria na sande
kusema na wame to angaiga ikiagera magosa na ticket kwa masini ini e protocol time itiko se mba manyete ikiagera maete mangana na arabete kera bachire kurusia nyagitari gari machine ngaumana bakarusia machine isato chia ruro bugiranga rina omana bachaga tebanga usoro tukurire ground bugiranga ona bagatenga matanga ya toko genda usoro na chacha na inje munankale ke barabara inje lage ose mumanyete ngateba matanga ayo tiga ngatebi ke tinda nje tindigocha egere mba banga kende bakire bakaigu nga matanga ayo unda acha ichuma bakamako ya onchora Jumaine egere usoro tacha bokongo mboyo Jumaine liliyaika bahati mzuri nje ngake sabu aba konye na boli getina ne karansa chitendi chiria ebirogo birwa ikaranzerete matanga ari Jumaine Jumatatu mbama yeti nona bageninga bawo karanza aba bago je kondwani mbama yeti nona asaba ikaranza onde tayo manyete nga matanga ko koleru emete ime bata ito ko kolere urali ngakero getinde kamate ya no mojumbe to salima skani agante inga na bala linuli bakake sonso primary ngabate ina kikuli sonso primary yani ngakero mu county director of education nkamate ya matanga ngokolere primary yeyo aganchirana ngatuma chibesa eru 70 oria nkabeka ebirogo ne tent 70 nkamako batebi tindigocha wasema na wame wake wasema na wame ndo oyo nkamotebi nchakaki okoba ndoche ngobwato bwoba ngakingocha muna wanje tokotoki gava na rabura nyoro kuobo wake tigantike tingicha ngatiga lakini ngake sabu ngatakana ene patumire chibesa lakini nkanyora muko tuware mikutano bakagenda gusinu mugwa koigoro gusini nkibachite kuri kurata bago chaka usuru bakagenda nyabigena usuru okoli gento gete mugavana bakagenda asegete usuru ai asenkara Nairobi nkweboringa abantu aba bakare korosi usuru gotera kingikarasi tega Nairobi ye na inje buna nkare serikali nkarigie mu waziri oyomo akange ndege ndiyange ndege ngateba ingocha kugwa seke sonsa ari komanya bali ninje ngateba tiyange ndege buya nkagwa se kiterega ari Rongo University chita 35 na ikire Rongo University nkaburwe gari ekondeta na bwate gari ekondeta nkanyoro mogere oyo mali mogere nkamotebia no manyete agantebi nganchire nkombo epikipiki yago nkera matanga nalina kera bamura babiro batatu ko bateinga chigari chiri bosongo moteme chike kingo kora matanga timbu adinjira ngosuka na bange tekende na manyo tonde ngabwate epikipiki nje ni mari abantu bakunda kubulinga kiosora ko gadi epikipiki ya matanga batebi inumo manyete nje ne monto ko gadi epikipiki rioka kosema na bamito abantu bawo mana ngosora abande bawo mana ngosora ago cho ikaransa na bangina ose monarete ose no nganjira ko ikaransa ga yes bono nche baka ngacha ne piki buya nje na amane tenga ye program ya ikire ngasoa linaso ngake sabuiga nande ntegerere aria saba family ikaransete amina se abakubwa ba ikaransete kingo ikaransali omonto kagotenena ankwane buya gosebobe aiga saba murabane bande ngocha bari kurumayaga ngocha akiri kurwana mapema ngayake saba ngateba tenkaransa saba ngina mutuali gosema na bamito gake nkaganye nyangi yere nubuororo ntena bwata bobe nkaransete bakarandia bakareta mu MCA bakareta abagandi bonsi bono tukatikara babere inche na arati gosema na bamito babere iga twakwanire bono batigere barenga asa ubabere ngotekere gukwana litangane ose ninche egere mboli ko yechi parati ino ekiagera getinda naba MCA bande kuti bari bawo wake egere mboli ko yechi nyagitari chi ino egere mboli ko yechi basali chi ino bono lidi baraiga monta kanda katebi governor nga
ko gwancha osora kwanega ahito kunara gukwana osoro nkobekara munu wesukari akwana abantu bako kagokora bagende muna achiete nyamira limo omujumbo orengo agateba nganga nje gukwana gwa mwerio wono nawe osoro karo mukubone agukwana magukwana bantu bakamate nabote kete boy obi osoro kagokwana ga matanganko era nane nabana achiete gukwana ngo chikumurangeri bantu oyaya no naba matanga abete igo liri tuakolire bandoche kabisa bakomo speak oyo gokwana andigereti nane nero otebete ngo musani ono osoro ninkoroche kumbe bateba niringa etogokwana tokore tochake gosoka ebura burio yige korokana osoro taika gokwana bahati mbaya inje na eba ne bangete na abantu abagona gukwana kwana chiredi inje na bangete kere na zine pigipigi na ari kubanganga muri wetiaria ibiki mode ngabona kubanganari okay gento ke ona bangete ondete yona bangete gento kenyo kegera na bwato na muskali na bwato na muskali okondenda aba muraba achete bekenyuro muna aba muraba roche kana bekenyuro mba gwanja abana bantu menyete na bugali yokalioka mba gwanja osora kunwe nkorora mugaba nakagotena nche ngotena ngo materia ngali kondo nkwane omago kwana huko makobe ebasi nere yarenge mayegaria ebwate chirungu bose emete ya makombe moinyorete bago ikane emete ya makombe y'abantu bali betaoni ngani nche bago le emete ya makombe araria osoro bogo le emete ya makombe bame ba entuna mo manyete bamento ya bame onyo na ruande tigwe aye umugambi ombu inora onye muagatwaliro mokutano aba chief no modisi matianye babegeta moiga abayetekero umuntu chibesa abasikari bayichire mwabanga ngosoro tari gosoa mekutane yerega lirimo gerero gokwana anso etene pigipigi nkaransete wase bana bamiro bage ngikaransete bono ndiyo mheshimiwa amine mugambi ombui wakoreto mokutano mokamako beka aba disi bayichiraria mokamako tenga bono kero umuntu agenda so muchifu oye achikomosera na inje nka okobo mbwine ro musani one nkaminyoka kasare egera achikonsera na inje nkabangira ini tandochi liria litoikanye nkarusi egere ai chikarigo tonyanse oy chikarigo tonyanse abana mitomba tebiga egento kelikia betali abamura bakamagote ne chirungu nje na bange tekende abantu bekenyoro bakagechikwa aba muraba ikenyoro bagechetikwe kwane kende kyonse geko kubunge na agure na inche bona ayo taitengwe ekerogo ntare koreto murai bwense gara te bintu bindega oyu kagocha akorete bintu bikorokana kose mara bamendo gari obuskari ko likobre mambiende ko rusinda abana nka batari bakke ina regasiane obo ebinte biende chichi ministry ngo chakachire ko likamna toete tie budget njeko rusinda abana nkaga lakini bosa igonga ngabona tika tunyako togiga kanyako togiga ngabosa igo oyo omunyaruko yo kwana bwali oyo no mugirango koru ngaigali sino tabaka inche na monominate tia kasoa UDA nga monominate akaba nominate no togi na intu abanyali bali intu ali obugabana tugaonjoka nabake bali mweshimo soro nyo to kuragira mwao twagogire tukamago tukagujia tukagenda ntonyoreti oyo ireta kai lakini ndekero monta achire mwao no bali nda abantu bagochaete utonayo mugaka bwenga goika masikani yakole ngaki habe embi yamano wano muchumbe karo uria amangana aya na ra social media nje na rengo no murai we kanisa titaite kokwana gendo tarengo lakini ekinaroche nje tintagete mogo sionde omonto mutanga ni kogosigwa no monto korukwe speaker ye county assembly ya kisi because omo speaker na Rwanda sandia machiko ayakorosi kubunge na ye protocol bono koronga nyanumba
igakurunga Dr. Philip Nyanumba na bonko njentu anya korora na buya lakini amasomo tayo aliyokogora igona makoso ndakore goteba igo nabo montara agure karatasi arokwerie tagete mwanyigwa wone kinari gutuma gitinda ntome bwari ntome no omwana uri Celestine no yonuri uria nyumba ime genda na inu matebi Nyanumba ali kichino siria somete bakakabe daktari egerekera ikirase umanyanga abanyene mbakorete ki baro wono tigamba inyori amatanga angina magara amangina omingo nonare ekero Nyanumba eturi baga arangiriti aba MCA bai akamakuranga na form MCAs togatenena because into akorete na Karen ninja na akwanete oyo omubweka ase form MCAs aba MCA bagakura bagakwana Nyanumba gento na rocha akorete garangirese bane ososoro no muchumbo South Mugiranga osora agachoka nkaronyi karanze to nkaro achoka bachumbe bamwe abo barengo agakora akamakurangeria deputy governor ikarame y'umugabana abana banyasaye ekerota getosi kwe nonye yare kobanga Nyanumba narenge ana instructions ngago ikarangeria gabana atigo osoro ase naro gotumia headbox egekorera daktari ntogwana ine bano ere go ikari gotumia headbox nga ango etania amachika akorire ki igo monto wekango pure mwasa manganaria no monto korukunyanu Nyanumba igo getinda nyana go sabere no murai chaga yesa go konye oikia mangana ayina na go tumire ekyo moerio na inua abagirango amatuka etire mwabere ntemap eminisa konya iro no mugirango tiga konya goteba ngabagirango mware korokana eminisa konya iro kurukumatiangi no mugirango bono mumuro yo nero chire ntemap nango kora iga nane nje wega kurunyari bari kwa manya naye kinkoria no manya nengo konkoria kwa manya naye dada kwa manya mware gwanja nera gwa masikani omondo tata kare iguraria mugotigara areta kende murie na rojeri yo soto twajete mwaria toko jigasoka isiko tukanyore sangenga yayeri wunse esengenjo ngaronga no bwajani abantu babwati no nekera nacha njete ndochi ibe abantu bagosiga sigamon tata na gwachi gocha abangine biriri ato amuno mugabana emashini nere yarenga ari nyamarambe ya maino mashini eri okumurekwa erino lia oria arwarigu osiria rusigwa agacha karusie masini ya ekagenda egaetera ngango chikehumbura kino maire gakora gochinyama nyamache ekara agenda litangani nande keracha goche yabangina igente kiya CS yani bakungumba yabako byara igonga baito toji korusia to ile nyamache bone chief wipe kerachi korigereria kanyora ngababo kombo boboire mbako nyara gokora ki kukwana simba ne simba osema ndali baba hotel ngochire ko baka gendo kiege amakoma chief wipe gatanga ya bibira imbiri gokora ki imbiri koba under my watch magoso na arengeo igo mutagete tokire ebintu byaito bigenda nyamache bona kinda tekote ya ba MCA baito aba South Mugirango kindly mugabana atali mu kwebererani nje na abero nko nyigu mwarengekera lituko tokorwane segi no ngwae mware koigwa omugabana ko matebie kene getiara ko bagendo kiege ekene getabu ya Jeremia egoto debinga ekero ko before ko nyotara rwenda yangu ya nyoko na maite kyojo okoraki kyogo chikoba igo nje na atebire pole na niko batenga tia tubwaterane tia tuanchane chinga kie chiganya saa toirobo moyo as a family nimesema pole na ndere ne chinga kie chiga omorisi akare motuone je ndio je kwa na kindi gyo sinero kabeire welfare chairman yane igo mheshimiwa Getinda nimesema pole au bono kemurali tuanero mugirango mune nyomba egento ngirali tuare komnya kiya ngoro kwe factory yemesi ngawite ngabantange bonsi bara abande batogoire mesi asengenja asego chitakara tiki teyo
tali boigo ntwabwatete factory tukayikia stua ya igeti genda mubwate no mheshimiwa arati factory itorenga yakorire yabeira ali nyangweta because everything we made it available for you people. Mheshimiwa Osoro nje nakamurwanirie segi mu mahete bose yange mugaso igoro gake nakamurwanire lakini bonekera tokosombe gitabu gia Deuteronomy chapter 13 egeko teba ngabare nokobua tiabaye gwento kieke amaskani egeko ora ngokobua okutali barabu bebekerete ningoba bekerete nyasaye taiyo igo mheshimiwa Osoro etutaite komubwati siemeremo chinga kikiri arobisi omugambi nyamaje nakwana ndeto baba toererwa keigo abageni abaruri abo bagira abaja senje Osoro nekerogeria abwate ira ngora omugambi nyamaje nakwana about the protocol ekere protocol ekobuneka nebintu byose bye bigokoraki ebikuneka igando onsi pia stoko gendo mheshimiwa Getinda ninu murekerwo advise our governor nganto muangeti nto muanchete engineer na akirete kura igoni muangete having a protocol is very important. Omuntu orenge koreta omugavana no mheshimiwa chief whip honorable Silvanus Osoro tali boy ko gaki bone bintu mbire bikonya kweta media mara babate bire ngosoro mbuniro mogongo omuntu gokwana ngobunirwa mogongo keroko morigereri ari stengo kaki ngakyo akyo buno mogongo se anganta bako koraki ogotoka ngakyo ra buno mogongo yande kora se media ga nesiringi sano tikatutie gosalira ngendo kieke amalieta tiatwaga acho mwana oyo minto ekera gocha korubo ekero geke igako endo bogabana mate babuate wasi ngomugirango nere ngo penyari yani mugirango takakorereki takabeire ngomugirango ngo penyari na bora nyoro ko bakende bono Osoro gako genda gakiango ekero geke igana inche ncharo kensororo kyobo chimbe bwabo giranga magoso nabo mokombwatesi igo mheshimiwa Osoro sisi tuko pamoja na wewe inche no mubirone bwensi nimeamua na roho yangu yote tushikane mkono ekero ngochigokora ndade korangerio mo secretary general BODM nje na defect liko ODM mogaso na ruro asenga nje chikabina arora e protocol etali okoraki etali kobwati nimechiusuru mchana secretary general ya ODM no ndenera na ningo bonekero na secretary general igo ntutogoletie gende patu